A dyma ni, diwedd beirniadu y Cobiau Cymreig yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Y dosbarth diwetha, y Cobiau y march o dan Gyfrwy. A dyma'r tri cyntaf ar hyn o bryd, a mae dewis wedi bod. Felly mae Tireinio'n Llew wedi dod i'r brig, gyda Vicky Smith yn y cyfrwy o eiddo Daniel Garner, ac yn ail Llynhelig Mr Jones gyda Sarah Parker yn drydydd. Mae Kelly Morris wedi aros gyda Erw Fforch Carwyn. Felly, dyna'r tri sydd ar y brig. Mae'n y batrwn yn y tri na, ond os y tri cyntaf, wyt ti'n cytuno? Oes, maen nhw'n gobiau. Maen nhw'n gobiau. Ond cobiau Llanwod. Ond i'n gormod o geffil oedd ti'n gallu gweld tyma bach o boni yn y fen, dwi ti? Yn sicr. Felly, Tireinio'n Llew fyna yn cael y gwobr cyntaf. A Sarah Parker fyna yn cael yr ail, felly fyddwn ni'n gweld y ddau na yn dod nôl ar gyfer yr bencampwriaeth. Llew, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gan y march Fronath Solomon ag allan o Tireinio'n Jubilee Rose. Ac yn geffyl bach i ni wedi gweld yn ennill dipyn dros y blwyddyn diwetha. Wedi ennill yn y sioe hyn, Beth? Na. Dyma'r cyntaf, efe? Dyma'r cyntaf iddo fe. Falle gawn ni weld e'n dod nôl to. Mae wedi cymryd popeth yn eitha cool yn diwe. Pwy oedran i wew, ti'n gwybod? Fi ddim yn gwybod. Dwi'n yn geffyl hen, sa'n credu. Na. Ond, 2019, ar y bendi, siwr well na fi. 7. Na, 6. O'n i'n mynd i gael y calculator. Dwi'n gwybod yna. Ie. Par y gofyn mas i fi, to. Weddol ifanc, ti'n bod, ynddi wi? Weddol ifanc i fod ar y safon hyn. A bihafio fel mawr. Ie, geith e yrfa hir o'i blaen a fi siŵr. Felly fe mlaen am 10 mlynedd arall os nhw'n gofalu ar ôl e. And in first place, cynta yn mynd i 1.8 down. Daniel Garner, hi sy'n berchen? Hi sy'n berchen. O, diolch, achos mae Daniel yn trafod lot o gyffylau i bawb yn diwy. Mae'n fysi iawn fel producer yn diwy fel ni'n gweud. Odi, a hi sy'n eiddo ar hwnde a yn cael Vicky Smith, producer arall, i'w farchogethau. Odi, mae'n batrwn o gobyn pert yn diwy. Wyt ti'n gweld digon o'r boni. Erw Fforch Carwyn, written by Kelly Morris. Fourth place yn pedwerydd, 1.87. A dyma ni, Daniel Garner, digon aml mae hi yn ennill ar ceffil pawb arall, ond heddi yn y sioe frenhinol mae wedi ennill y dosbarth y Cobiau Cymreig y meirch a'r ceffil bach i hunan. Chweched yn mynd i 1.93, Nicky Oldshaw, with Larney's Dictator, written by Harriet Glenn. Felly, wrth nhw fynd am y cylch, as they take their lap of honour around the main ring here this morning, please do show appreciation and put your hands together for our winning Welsh Cobs Section D Stallions. Llongychadau nawr i chi gyd.